يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда. ИншааллахӀ, таханара денца Дала вай байта болаш бола пайхамараш, Адам пайхамара денз, Ӏалайхимуссалам, цар къиссаташ, цар истореш хьехадергда вай, хӀана, бусалба наха довза деза. Пайхамараш малаш ба ха деза, цар вахар довза деза. ХӀана аьлча уж хьона бовзарца, цар вахар довзарца, уж безар, цар сий дар, уж лархӀар, царна тӀехьа дӀавахар бусалба сага дег чу чӀоагӀа хургда. Цудухьа бусалба сага уж бовза беза. Ший гаргара нах, ший дай бовзачул дикагӀа чӀоагӀа бовза беза цунна. ХӀана аьлча уж бахьан долаш кхоана къематдийнахьа даькъала хургва из. Цар лелабаь никъ мара лелабе бокъо йолаш вац. Цудухьа из силсилат вай, иншааллахӀ, укхазахьа вай хутӀбат деш мел долча хана, пайхамараш бувцаш дола къамаьл дергда, иншааллахӀ. Дала байтача пайхамарех, пайхамараш элчаш ба-кх. Пайхамар, элча вай аьлча, пайхамар ва, пайхамар малув? Дала шариӀат дӀакхайкаде оал цунга. Даьла ди дӀакхайкадеш, Даьла ди дӀачӀоагӀдеш, нах тоабеш вайта ва пайхамар. Элча керда шариӀатаца, керда шариӀатаца Дала вайтар ва. Масала, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, Муса элча аьнна ва. Керда шарӀ дахьаш венав из. Иштта Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, пайхамар ва из, элча ва из, керда шариӀат дахьаш. Вай Даьла элча Мухьаммад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, керда шариӀат дахьаш венав из. Цу юкъе, вай пайхамар валлахь, цу юкъе хьалха хинна болаш бола пайхамараш, царна юкъе дукха пайхамараш хиннаб, элчашта юкъе дукха пайхамараш хиннаб. Хьалхарча пайхамарий шариӀат дӀачӀоагӀдеш. Масала, Ӏийса пайхамар Дала вайтача, цу юкъе пайхамар хила тарлу. Муса пайхамар Дала вайтача, цу Муса пайхамара тӀехьа, е из волча заман чухь пайхамар нийсвала тарлу. Цо дӀачӀоагӀдеш дола шариӀат, цул хьалха хинна дола керда шариӀатаца вайта вац Дала. Цул кӀал долаш дола шариӀат, из дӀачӀоагӀдеш, Дала иштта вайт из. ТӀаккха укх лаьтта букъа тӀа эггара хьалха Дала хьакхелла адам да, Дала вайта пайхамар Адам пайхамар ва, Ӏалайхиссалам. Адам абул-инсан, адам да ва из. Тахан вай да ва из. ТӀаккха хьона хьай даь истори да-кх вай, цун къиссат. Цун вахар хьона ца довзе, хьай да вовзац. Тахан вай дай истори Ӏомадеш да вай, цар вахар тохкаш да вай. Къамаьл бух болаш дале, бух болаш деце, миччахьара къамаьл хьаийце, вай дай беза ба вай. Цул дикагӀа да вайна тахан Адам пайхамара къиссат вай Ӏомаде. ХӀана, из ва вай да. Кхоана къематдийнахьа хьо тха да ва яхаргда вай Адам пайхамарга, Ӏалайхиссалам. Кхоана къематдийнахьа Адам пайхамар хьога ала тарлу: «Со хьа да веций, ва хьан яхке?» «Ва, хьо тха да ва». ТӀаккха аз фу леладаьд, со малагӀча хьала тӀа хиннав, аз фу кхайкадаьд, со Дала мишта хьакхеллав, вахар мишта хиннад са, Ӏомадаь дий Ӏа, тахка дий Ӏа, хьай да вовзий хьона? Вовзац. Адам волга хов сона хьона, хьох хьадаьннар хов сона тхо. Кхы дӀахо хьох хӀама ховш вац со, аьнна. Кхоана Ӏа аьлча, мишта хургда из? Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, раьза хургвий? Хьа да раьза хургварий тахан Ӏа цунга ше вовзац аьлча? Яла, хьо вовзац сона. Хьо хьанехк дар волга-м хов сона. Ну, Ӏа фу леладаьд, хьо фу деш ва, Хьа дай малаш, хьо лаьтта букъ тӀа мишта ваьхав, хӀама ховш вац хьо, аьлча, хьа да раьза хургвий? Хургва. Цудухьа иштта цун вахар, Адам, Хьава, вай да-нана ба, цар вахар Ӏомаде деза вай. Уж мишта хьакхеллаб Дала, укх дунен чу, уж ялсмален чура арабаьха, укх дунен чу Ӏобоссар мишта хиннад, цар моастагӀчоа царна тийшабол мишта баьб, из Ӏомаде деза вай. Дала Суратул-Бакъарат чу Дала йоах: «وإذ قال ربك للملائكة». Ӏа хьоахаде, йоах Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, хьа Дала малейкашка аьннар. Малейкашка цо аьннача хана: «إني جاعل في الأرض خليفة». Укх лаьтта букъ тӀа халифат волаш, халифат хургволаш вола саг хьакхеллавоал со, халкъ хьакхеллавоал со. ТӀаккха халифат яхар фуд? Халифат аьлча вайна цхьа наместник. Даьла халифат, Даьла наместник ва ер аьнна, наха ер къамаьл харцахьа кхетар ва. Халифат яхар шийна тӀехьа, масала, цхьа дӀаваьлча, цунна тӀехьа хьавоагӀаш ва-кх, е шийна тӀехьа халкъ а дуташ, шийна тӀехьа тӀехье йолаш, шийна тӀехьа нах а буташ, иштта воагӀаш вар. Цудухьа цхьаннера вокхачарна тӀехьа хьа а боагӀаш, иштта халифат ва ер укх лаьтта букъ тӀа Ӏовоссавеш Дала. Ибн Касира йоах: «أعلم بما يريد أن يخلق من آدم وذريته». Дала хоам бар малейкашка: Адами цун тӀехьеи хьакхеллавоал со, аларца. «يخلف بعضهم بعضا», царех цаӀ вокхачарна тӀехьа хьабоагӀа болаш ба. ЦаӀ дӀакхалхаргба, цар тӀехье юсаргья, иштта къематди хьаотталца из халкъ дӀалаттаргдолаш да. Дала кхыча метте йоах: «وهو الذي جعلكم خلائف الأرض». Из АллахӀ ва-кх, из ва-кх шо укх лаьтта букъ тӀа шо хулафааш даь, ай, цаӀ вокхачарна тӀехьа хьа а боагӀаш, иштта шо Дала, шо хьакхеллар АллахӀ ва-кх. «ويجعلكم خلفاء الأرض», иштта шо خلفاء الأرض дергда-кх, йоах Дала. Тхьовра ма аллара, цаӀ дӀабаьлча царна тӀехьа вожаш хьа а боагӀаш, иштта. ТӀаккха малейкашка Дала аьлча, иштта хьакхеллавоал со. Малейкаш АллахӀага аьннад: «أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء؟» Укх лаьтта букъ тӀа зулам деш, фасад, зулам дар да-кх, Ӏаьса хиларца зулам деш, цӀий Ӏоухийташ вола саг кхеллавоал хьо. ТӀаккха ер къамаьл наха харц кхетаде тарлу. Малейкаша Даьла амара духьал даьнна оалаш деш къамаьл дац ер. Укх лаьтта букъ тӀа зулам дергдола саг хьакхеллавоал хьо, тхо раьза дац, йоах цар. Малейкаша шоашта ховргдолаш, дӀаьннаш, еррига къайленаш ховш мишта да малейкаш, да. Къайле Даьла кара. Къайле ховш вар АллахӀ ва. ЦӀагӀа дукха хӀама малейкашта тӀа хац, АллахӀа шоашта хайтар мара малейкашта тӀа хац. Иштта зулам дергдар хьакхеллавоал хьо. Иштта цӀий Ӏоухийтаргдар хьакхеллавоал хьо, аьнна, аьннад. ТӀаккха ер фу бахьан долаш доагӀар ер къамаьл? Сенах хов малейкашта Адам пайхамара тӀехьено цӀий Ӏоухийтаргдолга, цар зуламаш дергдолга? ХӀана аьлча, цул хьалха хинна халкъага хьожа вай. Адам пайхамар, عليه السلام, хьакхеллалехьа, укх лаьтта букъ тӀа хинна халкъ жинаш хиннад. Дала жинаш хьакхелла хиннад, жинаш укх лаьтта букъ тӀа даьха даьхад, цар дукха зуламаш леладаьд, дукха цӀий Ӏоихийтад. Цар зулам, цул доазон тӀехьа далар бахьан долаш, Дала царна бекхам баьб. Уж дӀа-хьа лаьхкадаьд, малейкаш Ӏодоссадаь укх лаьтта букъ тӀа. Цхьа лоамашкахьа, островаш оал-кх вайна, гонахьа хиш долаш. Цигахьа дӀалаьхкад уж. ТӀаккха иблис цу малейкех хиннад. Иблис малейкаш цун сий даь, цу заман чухь Далла мутӀахьа хилар бахьан долаш, Дала яхар дар бахьан долаш. Цудухьа хӀама мишта да аьлча, тахан Ӏа леладеш долча хӀамага хьежжа вусташ ва-кх хьо. Нагахьа санна хьо Даьлах кхераш вале, таханара хана чухь хьо Даьлах кхераш хиларца, хьо бусалба хиларца хьоца гӀулакх леладу. Иштта отношени хургья хьоца. Нагахьа санна хьо хувцалой кхоана, Ӏа леладеш болча наькъага хьежжа хургда хьоца дӀалеладеш дола гӀулакх. Иштта хиннад иблиса хьал. Цу хана чухь Далла мутӀахьа долаш, Дала яхар деш долаш, Далла Ӏибадат деш хиннад из. Цудухьа малейкаш Дала сигаленашка ура дигад из, малейкаш цхьана хиннад из, Дала сий даьд цунна. Хьай малейкаш цхьана хилар яхар йоккха из, сийле я из. Бакъда из Ӏаьса даьнначул тӀехьагӀа, Даьла амара мутӀахьа ца хулаш, Далла духьал даьнначул тӀехьагӀа Дала укх лаьтта букъ тӀа Ӏодоссадаьд из. Декъаза даьнначарех хургда хьо хӀанз. Укх лаьтта букъ тӀа декъаза даьнна долаш дахар хургда хьа, тӀехьара чаккхе вохаргья хьо. Иштта хаьттад малейкаша, хӀана аьлча цу жинаша леладаьр шоаш бӀаргагур бахьан долаш. Малейкаша Дала мишта хьакхеллад? БӀарг цӀазам тугӀаш йола хан чу Далла Ӏеса доацаш, Дала яхачул совгӀа хӀама деш доацаш. ХӀана аьлча Дала хьаде аьннар, «ويفعلون ما يؤمرون», шоашка хьаде аьнна, шоашка амар даьр кхоачашдеш. Иштта да малейкаш. А адам-жин Дала хьакхеллад цар естество а да-кх вай. Ӏасал, цар дегашка присущи йолаш, хӀана аьлча Ӏасал товжаш болаш, иштта хьакхеллад адам-жин. ТӀаккха Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала хьакхеллахьа, жинаш хиннар хов вайна. Кхы дӀахо кхыдола халкъ хиннадий, Аллаху аӀлам. ХӀана, Дала хьахайтачул совгӀа, Дала хоам баьчул совгӀа кхы вайна хӀама ховш дац. Къайле я из. Хинна хила тарлу, Аллаху аӀлам, ца хинна хила тарлу. Цудухьа жинаш хиннар, из Дала хоам баьб, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хоам баьб. Цудухьа йоах Ибн Касира, из царна хар бахьан да аьннад: «علموا أن ذلك كائن بما رأوا ممن كان قبل آدم من الجن». Жинашкара шоашта бӀаргадайна хӀама бахьан долаш, ер Къатадат яха табиӀинех Ӏаламсаг ва, цо даь къамаьл да. Ӏабдуррахьман ибн Ӏумар яхаш волча Ӏаламсага йоах: «كانت الجن قبل آدم ب2000 عام». Жинаш Адам пайхамар Дала хьакхелла 2000 шу хьалха хиннад. Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьакхелла 2000 шу хьалха. «فسفكوا الدماء», тӀаккха укх лаьтта букъ тӀа цӀий Ӏохайта доладелар уж. «فبعث الله إليهم جندا من الملائكة», тӀаккха Дала малейкех долаш дола ший эскар дахийтар. «فطردوهم إلى جزائر البحور», цу малейкаша уж, тхьовра вай бийца бола уж островашкахьа, гонахьа хий долаш, цу лоамашкахьа, цу островашкахьа дӀалаьхкар жинаш. Цар зулам дар бахьан долаш. ТӀаккха цхьацца дола къамаьлаш, хӀанз укх истореш, пайхамара исторешца хоттаденна, Даьла Элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доагӀаш да. Дала Къуръан чу хьоахадаьд. Из хаьдда саца хӀама да. ТӀаккха цул совгӀа ахӀлул-китаб, жугтий, христианаш бий цу заман чу хинна, царгара доагӀа къамаьлаш да. ТӀаккха царгара доагӀа къамаьл Даьла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга хоам баьча хӀамах да, Ӏайла, бусалба дина Ӏайла правило. Нагахьа санна бусалба дина цар хьадеш дола къамаьл бакъдой, из бакъде деза вай. Из хаьдда, нийса хӀама да, бакъ хӀама да аьнна, соцам бе беза вай. Из, Даьла, жугташкара доагӀа яр аьнна доацаш, христианашкара доагӀа яр аьнна доацаш, а ер Дала бакъдеш къамаьл да. Цудухьа бакъде деза ала деза. Нагахьа санна из Дала харц дой, из хаьдда харц хӀама да аьнна, из харц де деза вай. А кхоалагӀа нагахьа санна шарӀо е бакъ ца дой, е харц ца дой, шарӀо из хьоадаь деце, е хаьдда бакъ да алац вай из, е харц да алац вай из. Из харц де бокъо яц, хӀана аьлча хинна хила тарлу из. Дувца мегаргда шоана, аьннад пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царгара къамаьлаш. Даьла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хоам баьб. Цудухьа Ӏаламнаха, тафсир Ӏаламнаха, е истореш дувцаш болча Ӏаламнаха дукха царгара къамаьлаш дийцад. ТӀаккха иштта баш-баш къамаьл даьд цу малейкашта, из хар бахьан Адам пайхамар Дала хьакхеллача, Адам пайхамара тӀехье Дала хьакхеллача, цар цӀий Ӏоухийтаргдолга, цар укх лаьтта букъ тӀа зуламаш дергдолга, из царна хар бахьан да, хила Ӏаламнаха цхьан тоабас аьннад, дӀа Лавхьул-Махьфуз чухьа яздаь латташ дола хӀама Дала бӀаргадайта хиннад царна, цудухьа аьннад цар аьнна. Кхычар кхыча беса аьннад, баш-баш къамаьл даьд. Мишта беса дале, малейкаша Адам пайхамар, АллахӀо еш йола кхел раьза доацаш деш къамаьл дац. Ай, мишта хул Ӏа, хӀай тха Даьла, укх лаьтта букъ тӀа зулам деш, цӀий Ӏоухийтаргдолаш вола саг хьа мишта хургва Ӏа? Иштта дола халкъ мишта хул Ӏа? Тхо хьона мутӀахьа да, Ӏа яхар деш да, хьона Ӏибадат деш да. Нагахьа санна Ӏибадат дар духьа Ӏа уж хьакхолле, цудухьа хьо уж кхоллавале, уж Ӏаса хургма бий? Уж хьона духьал болга ма бий? Тхо ма дий хьона Ӏибадат дечарех, хьона мутӀахьа долчарех. Масала, иштта Даьла амара духьал долаш даь къамаьл дац. Цудухьа шоашта ховргдолаш, фу бахьан долаш, иштта цу куц тӀа хьакхоллавале хьо из халкъ. «ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك». Ай, тхо ма дий хьона тасбихь еш, йоах. Хьона хоастам барца тасбихь еш да тхо. Хьо цӀенвеш да тхо. Ай, Ибн Касира йоах: «نعبدك دائما». Даим хьона Ӏибадат деш да тхо яхар да ер. «لا يعصيك منا أحد». Тхох цаӀ хьона Ӏаса хулаш дац, малейкех цхьа малейк Далла Ӏаса хулаш дац. Дала шийга ер делахь аьлча, дергдац аз, аргдолаш шаьра цаӀ да. Дергдац аз царал совгӀа, цаӀ деш юха доагӀа долаш дац. «فإن كان المراد بخلق هؤلاء أن يعبدوك». Тхьовра ма нагахьа санна уж хьакхоллар хьона ловш дар, хьона цар Ӏибадат дар дале. فها نحن لا نفتر ليلا ولا نهارا. Е дийнахьа-бийсан кӀаьдлуш дац тхо, Ӏибадата юхадетталуш дац тхо. Даим хьона Ӏибадат деш, хьона гӀулакх деш да тхо. ТӀаккха Дала фу йоах? قال إني أعلم ما لا تعلمون. Шоана ца ховр ховш ва со, йоах Дала. Хьажал, малейкашта къайле йовзац. Дала шоашта йовзийтачул совгӀа. Тахан адама къайле йовза ма вале ахар. Нагахьа санна Дала шоана хайтар мара адама хац, малейка хац, цхьан хӀаман хац. Цудухьа шоана ца ховр ховш ва со, йоах Дала малейкашка. Даим Далла гарга долаш долча малейкашка. Из фу яхар да, йоах Ибн Касира: أعلم من المصلحة الراجحة. Маслахьат дий, дукхагӀа маслахьат долга хов сона, шоана ца довзаш дола, шоана ца гуш дола маслахьат бӀаргагу сона. في خلق هؤلاء ما لا تعلمون. Уж хьакхолларгахьа, е адам хьакхолларгахьа, шоана ца гуш дола маслахьат бӀаргагу сона. МалагӀа маслахьат да из? أي سيوجد منهم الأنبياء, царех пайхамараш хургба. والمرسلون, элчаш хургба. والصديقون, тӀехьа бакълувраш хургба. والشهداء, Даьла наькъа тӀа дӀакхалхараш хургба. والصالحون, салихӀ нах хургба. Хьажал, е нах хургба. Пайхамараш хургба, элчаш хургба, бакълувш бола нах хургба. ШухӀадаъ, Даьла наькъа тӀа шоай синош дӀателараш хургба. СалихӀ нах хургба. ХӀана, из маслахьат да цунгахьа. Цар деш дола зуламал чӀоагӀа да е маслахьат. Е нах царна юкъе нийсбалар, е тоаба царна юкъе хилар, пайхамараш хилар, элчаш хилар, доккха ниӀмат да из, доккха маслахьат да из. Цудухьа шоана ца гуш дола маслахьат бӀаргагу сона, аьннад Дала. Цул тӀехьагӀа Дала: ثم بين لهم شرف آدم عليه السلام في العلم. ТӀаккха Дала Адам-пайхамара дозал гучадоаккх малейкашта. Хьажал, малейкашка Адам-пайхамар Ӏилмагахьа шул лакхагӀа волга дӀахайташ, цун дозал гучадоаккх. ХӀана аьлча, шоана деррига хац. Цудухьа укхунгахьа долаш дола маслахьат, укхунгахьа болаш бола пайда, ер укх цхьацца долча хаттарашкахьа шул лакхагӀа волга шоана бӀаргагуц, ну, аз шоана бӀаргадайта, йоах Дала. فقال, Дала йоах: وعلم آدم الأسماء كلها. Дала Адама, عليه السلام, деррига хӀамий, масса долча хӀамий цӀераш хьийхар, Ӏомаяьр, Дала хайтар. Иштта хоам баьб Ибн Ӏаббаса ма аллара, наха юкъе мел йолаш йола цӀераш, моллагӀа, из хьаеш йола Ӏамал яле, действие оал-кх вай. Вахар, вар, Ӏовижар, хьалгӀаттар. Иштта цу хӀамий цӀераш яле, е вешта хӀамай цӀераш яле, куришка, яй, кодилг, масалан, диг, машен, цар цӀераш Дала хайтад Адам-пайхамара, عليه السلام. Цудухьа Ӏилмаца Дала сий даьд Адам-пайхамара, عليه السلام, малейкашта тӀехьа. Ва Бухари чу дийцача хьадисагахьа, Бухари, Муслима дийцад ер хьадис, ер къамаьл Даьла Элчангара, صلى الله عليه وسلم, укх хьадисагахьа хьоадус: يجتمع المؤمنون يوم القيامة. Кхоана къематдийнахьа иман дилла нах гуллургба. فيقولون: لو استشفعنا إلى ربنا, цар аргда: нагахьа санна вай Далла гарга цхьа шафаӀат дергдолаш вай цхьан сага тӀадолхаре, хьан шафаӀат дергдар вайна? Аьнна, иштта, хӀана аьлча къематди хала ди да из. Цудухьа шафаӀат дергдолаш, Дала кхел ергйолаш царна юкъе, Дала цар хӀама дайдергдолаш, атта дергдолаш, цхьа саг тӀавахийта веза. Далла гарга цун моттиг йолаш. Хуле Далла гарга, из Далла дӀагарга бахачарех волаш. Иштта волаш вола, Дала цун къамаьл къоабал дергдолаш вола саг веза вайна, аьнна. ХӀана аьлча наха юкъера эггара во вар вахийтаргмишта вай. Масала, цхьан сага вай тӀавахийташ хилча, цо цхьа хӀама дергдолаш, шафаӀат дергдолаш, заступиться дергдолаш. Наха эггара дикагӀа вар, эггара лерхӀамегӀа вар, цу саго цун къамаьл къоабал дергдолаш вар. Иштта вар мара вахийтаргвар вай. فيأتون آدم عليه السلام فيقولون: أنت أبو البشر. ТӀаккха Адам-пайхамар волча боагӀаргба уж. Адам-пайхамарга аргда цар: ва Адам, хьо укх адамий да ва хьо. خلقك الله بيده, Дала ший кулгаца хьакхелла ва хьо. وأسجد لك ملائكته, Дала ший малейкашка хьона сужуд дайтад. وعلمك أسماء كل شيء, Дала деррига хӀамий, масса долча хӀамий цӀераш хайтад хьона, язйийтад хьона. Иштта аьнна хоам бергба цар. ТӀаккха дӀахо, дӀаьха хьадоагӀаш хьадис да. Укх хьадисагахьа Дала из Адам-пайхамар мишта хьакхеллав, цун уж цӀераш яйзийта хилар вайга хоам баьб. ТӀаккха Адам-пайхамар хьакхоллар, вайна ховш да-кх, укх лаьтта букъа тӀа Адам-пайхамар хьакхоллалехь Дала малейкашка амар даь, укх лаьтта тӀара лаьтта хьагулдаь, лаьтта, топпар, из Адам пайхамар хьакхолларгволаш. ХӀана аьлча цхьан лаьттах, цхьан топпарах хьакхелла вац. Цхьа вид дий, цхьа дакъа дий, цох хьакхелла вац. Баш-баш дакъа тӀара, баш-баш меттера хьаэцаш лаьтта. Иштта хьакхелла ва Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Цу тӀа Ӏаддахийта дола хий цхьа хий дац, дукха хиш да. Иштта хьакхелла ва Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Цудухьа вайга хоам баьб. Иштта хьакхелла волаш ва Адам пайхамар, цун тӀехьа баш-баш хиннаб. Цхьатара бац. Царех кӀай вар ва, Ӏаьржа вар ва. Царех мотт баш-баш лебер ва, Ӏарби вар ва, Ӏарби воацар ва. Масала, хоза вар ва, ирча вар ва. Цу лаьттага хьежжа, иштта дӀа-хьа бекъабеннаб уж. ТӀаккха из Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, Дала хьакхеллачул тӀехьагӀа, из хьакхелла цун куц дӀанийсдаь дӀаоттадаьчул тӀехьагӀа, Адам пайхамара Дала са чуделла хиннадац. Вале куц хиннад, са хиннадац. Са доацаш хилча, дегӀа къамаьл хьаде могаш дац, цхьаккха хӀама де низ кхоачаш дац. Цу Адам пайхамара цун куц хьакхеллача хана во боаккхаш, малейкаш хьожаш хиннад, иблис хьожаш хиннад. ТӀаккха вай аьлар-кх, иблиси малейкаши цхьана хиннад ялсмален чу. Дала сий даь, ялсмален чу дӀачудахийта хиннад из. Иззал чӀоагӀа дукха цу ахӀлул китабий дукха къамаьлаш хьадоагӀа. Дукха Далла Ӏибадат деш хиннад цо, малейкашта юкъе сий долаш хиннад из. Дукха моттигаш а хиннай цун, хӀули лерхӀаме моттигаш цу ялсмален чу. ТӀаккха иштта хинна долаш вола из иблис, цун дег чу хьагӀ йолаеннай. Адам пайхамар Дала хьакхеллача, во боаккхаш, эхь додаш, сехь додаш, хьожаш. ЧӀоагӀа из даьд цо Адам пайхамар. Исследовать оалий вай. Цун хӀара тӀадам, цун хӀара точка, цхьа точка ца буташ, цхьа хӀама ца дуташ. Цун дегӀагахьа мел болаш бола эшам. Кхоана ше Ӏехаве из эттача, мишта Ӏехавергва, кхоана хӀалакве эттача, мишта хӀалаквергва. Уязвимый моттиг оал-кх вай. Из лохаш. Мераж дӀачудаьлча, лоха гӀолла дӀахьа доал из лоха. Цу мел долаш дола хӀама тахкад цо. Иштта вай хьал довзаш да-кх иблис. Вай хьал ховш да-кх иблис. Вай дегӀагахьа болаш бола эшам малагӀа ба, слабый моттиг малагӀа я, малагӀа тӀоара хьатӀа деза. Тахан вайх хӀаравар дийша волча, дийша воацачун ший-ший слабосташ я. Хьа слабость иблиса хов хьона, шайтӀа хов хьона. Цу оагӀорахьара доагӀа хьона из хьатӀа. Из ниӀ дӀакъовла хала да. Иштта тахка-тахка из даь хьагӀ дӀайолаеннай иблис. Делахь, ер халкъ хьакхеллача, ер сол дика хила тарлу аьнна дале, е цунга хьагӀ я, хӀана аьлча АллахӀ цхьа халкъ хьакхолла эттача, нагахьа санна малейкаш цо из халкъ хьакхолладе аьнна хоам баь бале, тӀаккха цхьа сий долаш халкъ да-кх из. ТӀаккха иблисал дика хила тарлу из, масала, цу жинал дика хила тарлу из. Цудухьа хьагӀ йолаеннай. Цу хьагӀо дӀахо укх Адама тӀехьа тӀа хьалкхияьй. Цу иблиса цар дегашка из хьагӀ чуйолаеш, из дӀачӀоагӀъеш, из царна мерза еш, иштта Адама тӀехьа хьалкхияьй. ТӀаккха уж цӀераш Дала хайтачул тӀехьагӀа, ثم عرضهم على الملائكة, малейкашка аьлар Дала. فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Ер цӀераш, фу цӀераш я акхар? Масала, укх хӀамий фу цӀи я? Укхун фу цӀи я? Хоам бел сога, нагахьа санна шо бакълуш дале. Хьасан аль-Басри яхаш волча Ӏаламсага йоах, табиӀинех воккха Ӏаламсаг ва ер. Дика Даьла лай хинна, АллахӀа къахетам болба. لما أراد الله خلق آدم, Адам пайхамар хьакхолладала лайча, قالت الملائكة, малейкаша аьлар: لا يخلق ربنا خلقا إلا كنا أعلم منه فابتلوا بهذا. Адам пайхамар хьакхолладала лайча, малейкаша аьлар: Дала вайл дикагӀа долаш, вайл тӀех ховш долаш халкъ хьакхолларгда ма дац. Хьажал, вайл тӀех ховш долаш. Вайл дукха Ӏилма долаш шоашкахьа. Цудухьа Дала зийр уж цу къамаьлаца. Экзамен. ХӀана аьлча оаш кхолларгдац ма, шул дикагӀа, шул тӀех ховш. Хоам бел сога, укх хӀамий фу цӀи я. Иштта шоашка аьлча, قالوا, малейкаша йоах: سبحانك, хьо цӀена ва-кх, хьай тха Даьла. Хьажал, ахар хьадеш дола къамаьл. Укхун ер цӀи я йоахац. Масала, кодилгех яй ба йоахац. Яйх кодилг ба йоахац. Дикагӏа гон я йоахац. Тахан вай иштта аргдар. Малейкаш: سبحانك, хьо цӀена ва йоах, хьай тха Даьла, хьай тха Даьла. لا علم لنا إلا ما علمتنا. Ӏа хайтачул совгӏа хӀама ховш дац тхона. Иштта хила деза наьха къамаьл. Я АллахӀ, Ӏа хайтачул сох хӀама хургвац. Хьайна ца хой, хатта цунга. Хам хац, Ӏомадергда аз, тохкаргда аз. Хо, цу хошка къамаьл деш вола саг зулам хул. إنك أنت العليم الحكيم, хьо ва-кх хӀама ховш вар, хьикмате вар, моллагӀча ше хьадеш долча хӀамага хьаким яхар ма вий, е Адам пайхамар хьакхолла хьо вале, укхунгахь долаш дола хьикмат ховш вар, довзаш вар хьо ва-кх, тхона хац. Иштта хинна малейкаша йоах. Цудухьа Даьла хайтачул совгӀа хӀама ховш вац цхьа саг. Даьла Ӏилмах, Даьла къайленах АллахӀа хайтачул совгӀа цхьан сага хӀама хац. Цхьан сага, цхьан гӀулакха. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Царна Даьла Ӏилмах хӀама хац, довза ма довзац, уж тӀа ма кхувц, цар го ма бац. АллахӀа шоашта хайтачул совгӀа хӀама ма хац царна. Из мара хӀама ховш ма бац уж. ТӀаккха шоашка аьлча, малейкаша дӀадала жоп дац. قال يا آدم, тӀаккха Дала йоах Адамага: «Ва Адам, — йоах, — أنبئهم بأسمائهم, цу хӀамай цӀераш ювцал царга, хоамбел царга». فلما أنبأهم, тӀаккха Адама хоамбаьб. Масала, кодилгех кодилг ба аьнна, масала, яхаш. Яй ба, е яй ба аьнна. Е хӀама, е иштта аьнна, ер иштта аьнна. Ши-ши хӀара хӀамай цӀи малагӀа яр Дала хоамбайтаб Адам пайхамарга, Ӏалайхиссалам. فلما أنبأهم بأسمائهم, тӀаккха цо цу хӀамай цӀераш шоашка хоамбаьчул тӀехьагӀа, قال, Дала йоах малейкашка: ألم أقل لكم, аз аьнна децарий шуга: إني أعلم غيب السماوات والأرض, сигаленашкахь, лаьтта мел йолаш йола къайле ховш вар со ва. وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون, оаш хьулдеш дар, оаш гучадоаккхаш дар ховш ва со. Аз аьнна децарий шуга, йоах Дала. ТӀаккха ер фу яхар да? أعلم السر كما أعلم العلانية. Гучахь дар сона хӀарах тара, къайлагӀа дар ховш ва со. Шун дегашкахь доаллар, оаш леладер ховш ва со, йоах Дала. Иштта хоамбаьб-кх малейкашка Дала Адам пайхамара Ӏилмагахьа цар лакхагӀа волга, хӀана царна ца ховр хулга Адам пайхамара, Ӏалайхиссалам. Адам пайхамар хьакхолларгахь хьикмат долга, доккха дика долга. Цхьацца зулам дале, укх лаьтта букъа тӀа Адам тӀехьенна зулам дергдале, хӀаьта из Адам пайхамар хьакхолларгахь дола маслахьат дукхагӀа долга, чӀоагӀагӀа долга. ТӀаккха цул тӀехьагӀа Дала Адам пайхамар хьакхеллачул тӀехьагӀа, тӀаккха Адам пайхамар хьакхоллар Дала цунга са чуделлад. Из са чудодача хана Ӏаламнаха йоах хьакхоллаш. Из са Ӏочутаха доладелча, цу метте хьаькъал кхоач, лакхера Ӏочудоаладу-кх са. Масала, бӀаргаш кхаьчача хана хӀама бӀаргадайра цунна, Адам пайхамара бӀаргаш. ХӀана аьлча, адама сиха да. Дала Къуръан чу хоамбаьб. Цура са Ӏочу мел дода, уж маьженаш сиха сутара хиннай Адам пайхамара. ХӀама бӀаргагора тӀехьа сутара хиннай. Тахан малейкаш бӀаргадайнад Адам пайхамара, шийна го баь латташ. Масала, из дӀахо Ӏочутаха доладелча, из дӀахо меражга кхаьчача хана Адам пайхамар аршинга даьлар йоах. Из аршинга даьлча, цунга фу ала деза хоамбаьб. Е Дала дагадоссадаьд йоах, е малейкаша хоамбаьб йоах, «АлхьамдулиллахӀ» ала дезарг. Адам пайхамара «АлхьамдулиллахӀ» аьннад. Дала ше «يرحمك الله», АллахӀа къахетам болба хьох аьннад Адам пайхамарга, Ӏалайхиссалам. Цудухьа вай аршинга даьккхача, вайх саго «АлхьамдулиллахӀ» ала деза. АллахӀа ба хоастам, е цунга Дала аршинга даьккхийта, укхунгахь болаш бола пайда, укхунгахь долаш дола дика, е дика Дала сона денна, Далла хоастам бу аз. «يرحمك الله» шийна хезачо, АллахӀа къахетам болба хьох. ХӀана аьлча саг вала везаш вац-кх Дала къахетам бергболаш. ХӀа, вай хила хьалха дувцаш дар-кх из, аршинга даьккха саг Дала къахетам болба хьох аьлча, дий ма хьона со, ван вац хьона со. Вахал ала. Хьо Дала къахетам баьб аьнна, хьо кхы вала веза яхар дац. ХӀа, хьо вахал аьннад аьнна, хьо вахаргва яхар дац. АллахӀа ший къахетам болба хьох, Дала хьа гӀулакх доадолда яхар да из. Дала иман чу воалаволва хьо. Дала хьа хӀама лорадолда, Дала хьа вахар лорадолда укх дунен чу дола. Далла мутӀахьа вола, Дала яхар деш вола, Дала хьа дезал лораболба, Дала хьа фусам лорайолба. Из яхар да из, «يرحمك الله», Дала хьона къахетам болба яхар. Дала хьа ахарат ди лорадолда. Иштта ала деза бусалба сага. Иштта дӀаволавеннав Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам. Са Ӏочу мел дода, дӀахо ший маьже, из хьасомабаьлча, сихо елли, ший моллагӀа цу маьженца де дезаш долча хӀамагахь. ТӀаккха Дала амар ду малейкашка: «وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم». Дала аьлар, хоам бе йоах пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, Дала: малейкашка хьа Дала аьннача хана, оаха аьннача хана, «اسجدوا لآدم», Адама сужуд де. Хьажа, чӀоагӀа йоккха сийле я шоана, йоккха почёт я шоана. Дала ший Шийна бӀарг цӀазам товш йола хан чу Ӏеса доацаш дола, Дала нурах хьакхелла долаш долча малейкашка йоах, топпара хьакхеллачунна сужуд де. ЧӀоагӀа хӀама дийца. Тахан вай да ва Адам пайхамар, Ӏалайхи салам. Вай чу хьадаьнна да. Вай даьна сужуд де йоах Дала малейкашка. Йоккха сий я шоана, йоккха почёт я шоана. Тахан цунца вай доккхал де дезаш. Цу хӀаман тӀа Далла вай шукр де дезаш. اسجدوا لآدم, е сужуд дац шоана, из рукуӀ дар оал вай, Ӏоверзар. Букъ корта Ӏоберзабар, букъ Ӏоберзабар. Лаьтта сужуд дар дой. Лаьтта сужуд дар даьннад дукха мел болча Ӏаламнаха. ДӀа вай ламазгахь деш дола Далла сужудах тара лаьтта корта Ӏотохаш сужуд дар. ХӀана аьлча цу заман чухь цар шариӀатагахь, Адам пайхамара шариӀат, Юсуп пайхамара шариӀат, вай шариӀатагахь из Дала хьарам даьд. Е сужуд Ӏибадат дара наькъа тӀа деш сужуд хиннадац. سجود العبادة, яӀни, Ӏибадат дара наькъа тӀа АллахӀ веза веш деш дола сужуд. Сий дара духьа, сага цхьа лерхӀам беш, цун сий деш, деш дола сужуд да. Цар шариӀаташкахь из Дала могадаь хиннад, Адам пайхамара шариӀатагахь из Дала могадаь хиннад. Цу Юсуп пайхамара къиссатага вай хьежача Къуръан чухь, цун вежараш, цун дас цунна сужуд даь хиннад, хиннадий? Цар шариӀатагахь Дала могадаь хиннад лерхӀам бара куц тӀа иштта сужуд дар. ЛерхӀам беш, сий деш. Вай шариӀатагахь Дала хьарам даьд. Укх сага сий де воаллар со, аьнна. ХӀана аьлча пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нахьий даьд, МуӀазага нахьий даьд. Нагахь санна со Дала хьакхеллача халкъага, халкъа сужуд де деза оаш аьнна аргдолаш хилча, сесага аргдар аз ший мара сужуд де аьнна. ХӀана аьлча цун маьр хьакъ сел доккха хилар бахьан долаш, чӀоагӀа хилар бахьан долаш сесага тӀа. Иштта аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Бакъда сужуд Далла мара доагӀаш дац. Сужуд Далла мара де йиш йолаш дац. فسجدوا, тӀаккха цар сужуд дир йоах малейкаша. Шоашта Дала амар дича, вай аьлар-кх, уж Ӏеса хулаш дац. Малейкаш Ӏеса хулаш дац. Бакъда Ӏеса хулар, Ӏеса хулаш дола халкъ малагӀа халкъ да? Адам, жин. Жинех дола халкъ дий царна юкъе? Да, иблис. ХӀана аьлча иблис Дала жинех да, жинех да аьнна хьакхеллад. إلا إبليس, иблис мел доацар. أبى واستكبر, из юхакхийттар, цо курал йир. Юхакхийттар, курал йир. Дергдац йоах цо. Ше хьакхеллача АллахӀага сужуд де аьлча, хьажал, АллахӀ, субхьаналлахӀ, чӀоагӀа хӀама да хьона из. ХӀана аьлча из хьа Даьла волча хов хьона, цо хьо хьакхеллав хов хьона. Цхьаккха шеко яц амаргахь. Сужуд де цо аьлча, уже кхоачам хила беза. سمعنا وأطعنا, хьахезад, мутӀахьа да тхо. Сужуд де дезаш мара дац. Дергдац. Курал йир цо. Иштта юхакхийттад иблис. Цу Ибн Касира йоах: хьажал, هذا إكرام عظيم من الله لآدم حين خلقه بيده. Ер йоккха сийле я хьона, йоккха почёт я хьона Дала Адам пайхамара, Ӏалайхи салам, яр, из хьакхеллача хана цо بيده, ший кулгаца. Хьажал, Ибн Касир, ШафиӀий мазхӀабах волаш, тафсирагахь один из самых авторитетных муфассиров волаш, волча Ӏалам саг ва хьона ер къамаьл хьадеш вар. Агар муджассимаш ба ма йоахий уж. Цу маӀан тӀа, из маӀан даьккхача. Ӏарбий меттала хьадена долаш дола къамаьл, Ӏа цун таржам дича, Дала яхаш беса, Даьлаца тоам болаш беса, акхар вуцӀараш Ӏа тӀа. ونفخ فيه من روحه, Дала ший са чуделлар хьона Адам пайхамара, Ӏалайхи салам. Цу хӀаманца Дала сий даьд хьона. ДӀа кхыча метте Дала аят чу йоах: فإذا سويته, аз Адам пайхамар, Ӏалайхи салам, дӀанийсваь, цун ший дӀаотта везаш вола куц тӀа из дӀаэттача, ونفخت فيه من روحي, аз сай са цун чуделлача, فقعوا له ساجدين, сужуд дарца шо лаьтта Ӏоледалаш, лаьтта сужуд делаш цунна. فهذه أربع تشريفات, ер диъ дика да хьона Адам пайхамара, Ӏалайхи салам, Дала даь, малагӀа диъ дика да? خلقه له بيده الكريمة, Дала ший сий долаш долча кулгаца хьакхеллав Адам пайхамар, Ӏалайхи салам. Нагахь санна цу кулгах вай маӀан доаккхе, Дала ший низаца хьакхеллар да из аьнна вай маӀан доаккхе, тӀаккха Дала ший низаца укх лаьтта букъ тӀа мел долаш дола халкъ хьакхеллад. Адам пайхамара ташриф хилац. Цун сийле хилац цунгахь тӀаккха. ХӀана аьлча деррига халкъ хьакхеллад. ТӀаккха вури хьакъоастаду Дала Адам пайхамар, Ӏалайхи салам, ший кулгаца хьакхеллав аьнна. Нагахь санна вай низаца аьнна маӀан доаккхе, укх лаьтта букъ тӀа мел дола халкъ да Дала ший низаца хьакхелла. Бакъда Дала кхыча халкъах из хьакъоаставеш, цун сий деш, шо санна кхелла вац ер, шул дикагӀа ва ер, иштта кхеллав аз ер аьнна хоам бу. ونفخه من روحه, Дала ший са чуделлад цунна. وأمره الملائكة بالسجود له. Иштта Дала амар даьд малейкашка цу Адам пайхамара, Ӏалайхи салам, сужуд де аларца. ХӀана аьлча вай цхьан, е цхьанна пайхамарга Адам пайхамар дӀаваьлча, цхьанне пайхамара е дика деннадац. Сужуд де аьнна аьннадац малейкашка, Адам пайхамара санна, е Мухьаммада аьннадац, صلى الله عليه وسلم, е кхыча пайхамарашта аьннадац, е цхьанне сага аьннадац, Адам пайхамара санна малейкашка сужуд де укх сага аьнна. وتعليمه أسماء الأشياء, деррига хӀамай цӀераш Дала язийтар цунна, уж Ӏомаяьр цунна. Е диъ дика даьд Адам пайхамара, عليه السلام, Дала, иштта Дала сужуд де аьнна, цу сужуд дарах юхакхийттар, курал яь, цу Даьла амара мутӀахьа ца хулаш юхакхийттар иблис да. إن شاء الله, тӀехьа тӀайоагӀаш йолча хана чухь цу иблиса моастагӀал, цу Адам пайхамара духьал леладаь моастагӀал, вай да-нана хӀалакбе гӀерташ. ХӀана аьлча, иштта цу хана денз ӀодоагӀаш да-кх из моастагӀал. ДӀахо цунна тӀехьа Адам пайхамар лоха хургья иманагахьа. Адам, Хьава цо Ӏехабар мишта хиннад? ХӀана аьлча, из Ӏа кхетадой, из вайна довзе, цу иблиса, цунна тийшача белха лорале аттагӀа хургда вайна. Цо уж мишта Ӏехабаьб, цо царна духьал мишта кийчбаьб из тийша болх, из хьоахабергба вай, إن شاء الله. АллахӀа ше укх къиссатех пайда эцачарех долда вай Дала ше, акхар вахар довза, акхарна тара хила хьажа, ераш беза, кхоана къематдийнахьа акхарца цхьана хила Дала товфикъ лолда вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، فإني أوصيكم بالصلاة على خير خلق الله نبينا وحبيبنا وقدوتنا وأسوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد. Вайна хӀанз укх тӀехьарча деношка дӀа-хьа хозаш дола къамаьлаш, бусалба наха шоайла дӀа-хьа деш дола къамаьлаш вайна дукхачарна хаза хезад. Уж къамаьлаш тахан чӀоагӀа лаьца, царех цхьацца дола къамаьлаш да бусалба наха чӀоагӀа вас хинна, бусалба наха новкъа хинна, бусалба наха уж къамаьлаш теркал ца а деш, валлахӀи, цунна духьал инкарло ца еш, цхьаккха реакци ца еш, бусалба наха багӀа йиш йоацаш къамаьлаш да. ХӀана аьлча таханара тӀом интернет чухула бодаш тӀом ба. Тахан наха фу ду аьлча, интернет чухула цхьа во хӀама хьааьле, кӀалхара хӀама дӀадийрзачул тӀехьагӀа латташ дар интернет чу аьннар да. Вайна юкъе хӀанз цӀерча хана даьржа хӀама иштта да. Хьона духьал хӀама хьааьле, дӀахо кӀалхара хӀама дӀадерзача, латташ дар интернет чу аьннар да. Цудухьа е къамаьлаш, дӀа-хьа деш дола къамаьлаш тоабаш йолаш я. Бусалба нах дӀа-хьа бекъабеннаб. Цох цхьаккха шеко яц. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший уммат декъалургда аьнна хоам баьб. ХӀана, из хила дезаш да. Вай декъале йоах из Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вай Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀа хьанех деш тоабах хила веза хьо, йоах из. Малаш метте аьнна Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьа хьанех деш тоабах хила веза хьо. Е дӀачун тӀарикъа тӀа хила веза хьо. Цхьан метте аьннадий? Аьннадац. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайга кхайкадаьр да Даьла китаб, ший суннат, صلى الله عليه وسلم. Дала Къуръан чу вайга ший хоттале аьнна тоаба я, ший китабах хоттаденна тоаба. Ший китаба тӀа латта тоаба, ший китаб дезаш йола тоаба, из леладеш йола тоаба, из Дала яхаш беса кхетаде гӀерташ йола тоаба, цу тӀа яхаш йола тоаба. Из тоаба я кхоана даькъала хургьяр. Из тоаба я Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хестаяьр. Из тоаба я жамаӀате аьннар. Из тоаба я сунний тоаба. أهل السنة والجماعة. Суннат, жамаӀата ахӀлой уж ба. Юхебисараш бац. Юхебисараш. ХӀана аьлча хӀара вар со أهل السنة والجماعة тоабах ва яхаш. أهل السنة والجماعة тоабах хьо хургволаш, Даьла Элчан асхьабаша леладаьр леладе дезаш ва хьо. Цар леладаьр къегга хьадена да. Цу тӀа нагахьа санна нах хьатӀабоагӀе, наха юкъе къовсамаш хургдац. Наха юкъе тоабаш хургьяц. Тоабаш дӀайоге. Тахан хьадеш дола къамаьлаш интернета чу Ӏохувшаш нах багӀа. Хьажал, вай леладеш дола хӀама. Тахан вай ях суннат ахӀлой да тхо. Даьла Элчангара, صلى الله عليه وسلم, хьаденар леладе гӀерташ да тхо. Из леладе долаш да тхо. ХӀана аьлча Дала тхога амар даьд. Цу тӀа ваха веза саг, цу тӀа дӀакхалха веза. Кхы дӀахо бусалба сага никъ бац. Юхе мел дисар таллар да. Юхе мел дисар жожагӀате хургдолаш да. Кхы дӀахо никъ бац, хӀана аьлча цу тӀа мел воацар, из жожагӀате дӀачухургдолаш да. Нагахьа санна юхе дисачунга дийсхо хилча. ХӀана аьлча укх мел багӀаш бола нах, суннатага хьатӀабаьккха бола нах, цхьан хана цхьацца тоабах, ший-ший тоабах воаллаш хиннав хӀара вар. Цу тоабах хьа а къаьста, хьажал, ер хӀама нийсагӀа хет тхона, Дала яхар ер да, ер бакъагӀа хет тхона, аьнна, цу хӀаман тӀа хьатӀабаьхка ба уж. Тахан цхьа саг, ши саг вац, хьалха санна. Тахан суннат леладеш дукха нах ба. Дукха нах ба укх мехка, хьалха санна дац. Суннат дезаш дукха нах ба. Нагахьа санна Ӏа тоаба задевать йой, тысячами нах болаш йола тоаба, хьо наха вутаргвац. ХӀана аьлча Ӏа нахага во къамаьл деш, ирча къамаьл деш, хьо наха вутаргва яхар бакъдац. Из кхетаде деза Ӏа. Кхоана укх мехка зулам хьахуле, кхоана укх мехка цӀий Ӏододе, кхоана укх мехка цу къамаьлашта тӀа наха цхьа тийшаболх хуле, хьона ха деза, из тийшаболх, из зулам хьа коа чу хургдолга. ХӀана аьлча из кхетаде деза наха. ХӀана аьлча Ӏа деш дола къамаьл тӀа хьахулаш хӀама да из. Тахан нах вай жӀарга Ӏибадат деш да яхаш къамаьл доахар. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. МалагӀа вар вай жӀарга Ӏибадат деш? Вай хьакхеллача АллахӀ цхьанна хӀамах тара воацаш, цхьанна халкъах тара воацаш, Дала шийна соцадаь дола куцаш совцадеш, АллахӀ къахетаме волаш вола АллахӀ, чӀоагӀа волаш вола АллахӀ, сий долаш вола АллахӀ, цунна Ӏибадат деш да-кх вай. Цунна Ӏибадат деш, цунна мутӀахьа да-кх вай. МалагӀа жӀарга Ӏибадат деш да вай? Ай, жӀарга Ӏибадат деш да шо яхаш къамаьл хьа а дувцаш оаш, да тхо яхаш нах бахаргба. Ай, ирча къамаьл ма дий, жӀарга Ӏибадат деш да шо яхар. Ай, АллахӀа жӀарг да йоах оаш. Ай, оаш харц кхетадаьд оаш, хаттар оаш аьлча ше дар из. А, жӀарга Ӏибадат деш да шо. СубхьаналлахӀ. Шо бӀеха нах да. Оаш бӀеха хӀама юкъе даьккхар. Оаш нах боабайтаб. Хьанар боабайтаб нах? Вайна ха ма хой укх мехка нах хьанар боабайтаб. Тахан уж хаттараш, хьажал, кулгаш хьалаайдеш дола хаттар, вай мехка эггара хьалхе даӀват дӀадолалуча хана Ӏакъидатаца къовсамаш хиннадац. ДукхагӀа дувцар Ӏакъидат хиннадац. АллахӀ Ӏаршал лакхваьннав. АллахӀ юхь я, АллахӀ кулгаш да яха уж хаттараш хиннадац вай дувцараш цу хана чухь. Цу хана чухь вай дувцаш дола хаттараш хиннад ши кулг хьалаайдар, форма тӀаювхар. ХӀанз оаш цу хаттараш дола инкар, уж цу хаттараш тӀагӀолла дӀадоладенна да из деррига моастагӀа. ХӀанз санна оаш Ӏохайша, вирд дар вац, вирд доацар вац, овлияш безар вац, овлияш ца безар вац, хӀанз Ӏохайша ма да оаш. Цу хана оаш къамаьл даь даларе, из зуламаш хинна хургдар. Ши кулг хьалаайдар вац, суннат да из. Вирдах из ца вале вац, ший бакъахьа хетар леладайта цунга. Ма де зуламаш яхаш, нагахьа санна оаш цу хана къамаьл даь даларе, хӀанз къамаьл дечарга яхаш. Цу хана оаш къамаьл даь даларе, из зуламаш хинна хургдар. ХӀанз е латташ бесса, е хӀама хинна хургдар. ХӀа, дукха нах дӀа-хьа боабар. Дукха нах дӀа-хьа боабар, ши кулг хьалаайдар мара бахьан доацаш, ши кулг хьалаайдар ве везаш ва яхаш, шун мугӀарах болаш бола наха даь къамаьлаш да уж. Тахан шун мугӀарах болаш бола дийшача наха Ӏоховшаш даь къамаьлаш да уж, вайна ха а ховш. Маьждиге нах дӀачубахача, кегий нах дӀачубахача, керта гударгаш етташ арабоахаш ханаш хиннай. Ши кулг хьалаайдар бахьан долаш. Шун мугӀарах бола нах ба-кх уж хӀамаш леладаьраш. Шун мугӀарах бола нах. ШафиӀий мазхӀабагӀа хьалаайде деза яхаш, суннат да яхаш латташ дола ши кулг, махьал чу хьадена долаш дола ши кулг хьалаайдар, из оаш нахага дӀа ца кхайкадеш, из оаш нахага дӀа ца алар бахьан долаш, шун мугӀарах болаш бола дийшача наха из дӀа ца кхайкадар бахьан долаш, цӀий Ӏодахар укх мехка. Цудухьа боабар укх мехка боабаь болаш бола нах. Шо баженаш дӀакъовла дахар бахьан долаш, оаш суннат да аьнна дӀа ца алар бахьан долаш, оаш форма тӀаювхар важиб да, парз да аьнна дӀа ца алар бахьан долаш, нах боабайтараш шо да. Нах сутара баьраш, нах боабергболаш, нах сутара баьраш шо да. Шо да, шун хьалха, шоана хьалха баьнна лела дийша нах ба. Тахан тӀехьа, по сей день тӀехьа, маьждиге дӀачуухаш, цу ваххабисташта гаргало лелае йиш яц вай. Царцара гаргало хоаде еза вай яхаш къамаьл деш, шун мугӀарах бола дийша нах ба. По сей день тӀехьа. Цар къамаьлаш хьахозаш да. ДӀахада деза вай царех яхаш. Оаха, хьажал, шун мугӀарах ба яхаш бола наха хьадеш дола къамаьлаш. Оаха тахан бидӀат ахӀлой ба уж оале тӀехьа, оаха шуга яха дац, ераш боабе беза оаш. Ераш боабе беза вай. Оаха шуга яха дац, ераш берригаш кераста нах ба аьнна. Шун мугӀарах ба яхаш болча наха хьадеш дола къамаьлаш вайна бӀаргагуш да. Шун мугӀарах ба яхаш болча наха хьадеш дола къамаьлаш, ераш бӀеха нах ба, ераш къиблат ахӀлой бац. Эздий болаш бола дийшача наьха цӀераш йоахаш, уж кафираш ба, уж бӀеха хӀамаш я, уж къиблат ахӀлой бац яхаш, вай мехкара эздий болаш болча, шоай деррига шоай вахар, шоай хӀама, е бусалба ди бахьан долаш нах тоабар духьа Ӏодоа болаш бола дийшача нахах ирча къамаьл деш, во къамаьл деш, шо бӀеха хӀамаш я, шо Даьла моастагӀий да, шо кафираш да, шо къиблат ахӀлой дац, шуца салам дац, шо бусалба нах санна лара дезаш нах дац. Из ва-кх цул воккхагӀа такфирист вац шоана. Цул воккхагӀа моастагӀа вац шоана. Из ва шоана такфирист. Оаш ма яхар, оаш тхона керастал тӀадийхкад. Из ва-кх Ӏохайна, шун муӀарах ва яхаш, оаш леладер да, со укх хӀамах воаллаш ва яхаш, къамаьл хьадеш ма вий из. Ӏа бусалба наха во цӀераш йоах, хьо такфирист ва, хьо Даьла моастагӀа ва аьнна дӀаала. Цунга ала деза. ХӀана аьлча, укх мехка мел волаш вола бусалба саг. Тысячами вай бувцаш бола, сунний болаш бола нах, шо Даьла моастагӀий да, шо кераста нах да яхаш, цу Ӏакъидат тӀа болаш, интернета чу из къамаьл даьккха, наьха цӀераш йоахаш, шун мах бах. Тахан хьо къамаьл хьадеш вола дийша саг яхаш. Ӏа во къамаьл ду, ирча къамаьл ду. Нагахь санна цхьан сага духьа хьо къамаьл де воале, цу сага цӀи а йоаккхаш. Хьажал, хьанехк дар, Ӏа тхона духьал даь хӀама ер, ер, ер да аьнна, цу сага цӀи йоаккхаш де къамаьл. Шо бӀеха хӀамаш я, шун Ӏакъидат тӀа бараш бӀеха хӀамаш я. Оаш зуламаш даьд, оаш нах боабайтаб, шо кӀоригаш я. ТӀаккха тахан хьога нах багӀа бац, хьога кӀоригаш я шо, шо Даьла моастагӀий да, шо бӀеха хӀамаш я яхаш. Из хӀаьта цу хьога зулам хьахулий укх мехка? Хьона ха деза, из зулам дӀадоладаьр хье волга, хьа коа из зулам чудоагӀаргдолга. ВаллахӀи, доагӀаргда-кх тахан. ХӀана аьлча нах, из мо хӀама хьанийсделча, наьха дегашкахьа эгӀазло хул, наьха дегашкахьа дог лазар хул, нах хьайре хул, хӀанз хьа фу да хьога укхаза аьле. ХӀана аьлча наха тоам боацаш дола къамаьл дӀа-хьа ду, цу къамаьла тӀа зулам хьахул. Наха во къамаьл даьд Ӏа, ирча къамаьл даьд Ӏа. Тахан нах боабайтараш вайна малаш хов. Хьажал, нах къинтӀера баха безаш да шо. Е тысячами болаш бола нах, хӀара тайпан юкъе ба сунний болаш нах. Тахан нах дӀахийца лелаш да бац. Шун санна тайпаш да тха. Оаха леладеш дола хӀама деза дезаш, оаха леладеш дола хӀама бакъдеш, дукха нах ба укх мехка. Балхара болаш, балхара боацаш дукха нах ба. Оаш хьадеш дола къамаьл новкъа долаш царна, чӀоагӀа лаца а хинна. Цудухьа зулам хьа ца дайташ, шоай къамаьла тӀагӀолла нах къинтӀера баха, шоай харцо я аьнна признать де. Нагахь санна шо Ӏилман дискусси доаккхе, наха тӀагӀолла ца дувцаш, шоай Ӏохайша, шоай де дезаш беса хӀама хьаде, кӀал гӀолла кхыдар ца дувцаш. Де дезар хьаде, гуча цу яла интернет ца дувц вай, кӀал гӀолла кхыдар леладу вай. Иштта хилац хӀама, иштта хилац, иштта дискуссеш а, мацекказ вай мехка мишта нийсъеннай хов вайна, фу хиннад хов вайна. Дукха хӀама, дукхача наха дукха хӀама хац, хӀана интернет Ӏочудаьнна мара наха хац. ДӀахо саго Ӏохайна интернет чу хӀама оал, нах цох тийша дӀаболх. А нагахь санна Ӏилман къамаьл дале, Ӏилман къамаьл Ӏохайша, Ӏилманца дувц. Шоаш Ӏоховша царца, Ӏоховша бараш бий, царца Ӏохайша, царца къамаьл дӀаде. Наха вокх цӀераш ма яха, наха цудухьа дола къамаьлаш ма де, нах шун къамаьлаш са а детташ, багӀа болаш бац шоана, ва нах, ва зуламхой, зулам ду оаш леладер, хӀана аьлча зуламхой шо да, из зулам укх мехка дӀадоладе гӀертараш шо да, зулам хьалатде гӀертараш шо да. Нагахь санна цхьан сага духьал шо хӀама ала доахке, цу сага духьал къамаьл дӀаде. ХӀана аьлча шун муӀарах болаш, по сей день тӀа, тахан тӀа шун муӀарах болаш дийша нах ба, дӀа-хьа ухаш, нах бекъа бехаш, нах боабе беза яхаш къамаьлаш деш. ХӀана аьлча оаха мишта йоах, удаш хана, оаш нах боабе беза яхар мишта йоах оаха? Цхьа индивидуальни саг вале нагахь санна зуламхо, цунна духьал къамаьл дергда оаха. Верг тоаба бехьаргьяц. Цудухьа тоабан духьал ирча къамаьлаш ма де. ХӀана аьлча ирча къамаьлаш кхоана балийна дургда шоана. АллахӀа ший барт болба бусалба наха юкъе. АллахӀа бусалба наьха хӀама тоадолда. Бусалба наьха кхетамаш тоадолда. АллахӀа ший шоашта ховшкахье бусалба наьха харцо ювцаш, бусалба наьха оапаш бувцаш, дика деш болаш бола нах, Дала ший гуш боахалба уж, Дала ший сийсаз боахалба уж, цар сийсазло наха бӀаргагойталда. АллахӀа ший дина толам лолба, Дала ший бакъ болаш бола дика кхетаде тавфикъ лолба вайна. АллахӀа ший бакъ дина тӀара ма доахалда вай. Цу тӀа даха Дала ший, цу тӀа дӀакъовла Дала тавфикъ лолба вайна. АллахӀа ший бусалба наха юкъера балаш, халонаш дӀайоахалда. Дала ший кӀалбиса вай бусалба вежарашта, йижарашта гӀо долда. Къаьстта Палестине мехка бохкаш бола вай бусалба вежарашта, йижарашта гӀо долда. Вай жугтий Ӏакъидата даим духьал хиннад. Вай Ӏакъидат жугтий Ӏакъида дац. Вай Ӏакъидат Мухьаммада Ӏакъида да, صلى الله عليه وسلم. Жугтий Ӏакъидата, жугташта дӀадоахараш малаш ба вайна бӀаргабайнаб тӀехьарча хана. Уж малаш ба вайна бӀаргабайнаб. АллахӀа ший жугтий чу къамаьл доаккхаш вола саг сийсаз воаккхалва. Дала ший хӀалакболба уж. Дала ший бусалба нах котбалар ца мел дезаш вола саг Дала хӀалакволва. Дала ший шиӀиташ, Даьла Элчан асхьабашта наӀалт кхайкадеш, Джабраил малайк, عليه السلام, харц гӀалат даьннад яхаш, Ӏаьла, Даьла ва яхаш тӀа нах ба царна юкъе. Уж нах, е сунний болаш бола нахал дукхагӀа безаш бола нах, Дала ший сийсаз боахалба уж. Дала ший кхоана къематдийнахьа уж меттабоахалбе, царца хьалгӀоттаболба уж. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر دعوتنا يا رب العالمين. اللهم انصر دعوة أهل السنة والجماعة يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائك في كل مكان. اللهم دمرهم وزلزلهم واهزمهم يا رب العالمين. عليك باليهود ومن أعانهم على ظلمهم يا رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.